Ширача хана денз хозача эздий оамалах белгалдолаш хьаденад сий дола гӀалгӀай къам. ЦӀаккха а хана чухь дийша балхах е харцон наькъах тӀехьа долаш оамал хиннаяц. МоастагӀа даьхен доазув тедаш тӀавеча, вай къаман къонгаш лийгаб, шоай са кхо ца деш. ХӀаьта из кхача ца деш нах а хиннаб йоккхача паччахьалкхен цхьан юкъа керте латташ. БӀарчча къамаш мехках даьхад цар къа заӀамар арадаьккхарца. Хала хиннад доацача бахьанах мехках къаста, берех, кхалнахах, хьаьнал къахьегамхоех баьб цар моастагӀий. 11 ди хьалха председатель колхоза волаш вар Мартазанов Мехти яхаш. Синчхирг вахар из. Тха даь-йишийга найц. ХӀама теха тха даь-нана яр кура тӀехьа ара тӀехьашка, кура хӀама теха, наӀара хӀама теха. Ӏодугаш да шоана, аьлар, хӀама кийчъелла шоашта. Дала хьакхала хӀама хьаийцанза, тешацар кхо ши. Кхарзаш. Йиъ ведар хьажкӀий, цхьа ши фунт хила кхиж яр, я накха хӀама эца хьадахар. Вай деррига къам мехках даьккхача хана воккхагӀа дийха дац. Къахетам камаьршо совйолаш баьхаб. Шелал а, моцал а, Ӏаьдала оагӀорахьара низ тӀабеча, хозача гӀулакхах ца бовлаш, шоайла гӀо деш чакхбаьннаб. Ӏодолхаш хиннар, Ӏодолхаш цига хиннар сона дагадоагӀа, зӀамига ма хиннавий со, цига денна даха гоаделча, дас-нанас цига уж нах хьаяхар, тӀехьа се кӀезига сакхеташ сайна бӀаргадайнар. Даьла къахетам доккха хилара, Даьла къахетама Дала из Ӏоажал ца кхоачаш. Цига чу цхьацца кераста вале, бусалба вале, гӀончий оттабаь Дала, дуачо, молчо, выжить дир вай къамо. Шоаш къонахий хилара, бусалба хилара. Цу бусалба яха хилар яхачура доккха хӀама да. Даьлах тийша волаш вола саг цӀаккха Дала кӀалвитац, котвоаккх. Тхо даьхача оалар тха дас, тха да, со мо воацаш, цхьа мощный саг вар, плечистый, здоровый, дика тен саг вар. Чакхтала хӀама йоацаш. Дала хьакхала юрта хӀама гуш моттиг яц, деррига лоадар. Буранаш хиле, занвас яй. Со сева, зӀамига вале царна денз цхьа, ерра ма оахка-оахкаш, воаш хьакхувсаш, наӀараш чухьа елаш яр. Арахьа елаш, араваргвар, крот мо мара даьнна дар гӀулакх. ТӀаккха иштта кӀалвита, пишкаш йоацаш, отоплени ювца еза ма еза мичай. Кхыдола хӀама яц тхога, кхыдола хӀама яц тхона, аьнна, председатель волча бахача. Цхьаккха оагӀора теркал баь бацар. Тха да хьалха а волаш дӀа а бахача гӀар, рубленый оалар цох. Дахча хьаеш школаш яр. Дахча хьае. Из разобрать де школа. Ӏочуйина даьхьа йийкъа кхетала яр. ТӀаккха комбинатага латкъавар председатель, кӀалхарбараш. Ну, опять Дала оттаваьвар из кераста вале. Они у тебя топку просили, аьннадар, Рыбин яхаш вар из комендант. Да, аьннадар, нет, а что же, они что, должны были погибать, что ли, от мороза, аьнна. Дала къахетамах, кхы зулам доацаш, из чакхдаьлар. Иштта къахетам беш Дала. Юачо, молчо Дала гӀо дора. Тхона юхе озар бар. Тха дас дӀа а вахе, сов дукха йолаш цига боабашка гӀаж я. ГӀаж техе, йий боабашка гӀаж яхар. ГӀаж техе, сов дукха йолаш. Из дар, Дала оттадаь бахьан дар из санна, вайна тӀакхаьча халона. Иштта кхыдола хӀама яцар. Из аз яхаш ба, иштта тхона аьхка даьлча. ХӀанз со се, тха да могаш волаш. КӀезига тхо лелаш долаш, йиси-бези кӀезига гӀончий болаш. Из мо, тха да мо могаш вар, дукха атта кӀалхарбоалар. Цунах цхьаболчар, тхо масал яйна, тхо доккха бакъ дац. Тхо масал йовза гӀалгӀа а вена вац, цигара цӀа сона яйна из масал. Тахан да нохар тӀух тӀадилла кхувда аз. Хьурмат йоах Дала цкъа лата, шолгӀа лата цига хинна хӀама бӀаргайча. Из мехка цхьабараш бесса бан, боккхагӀбараш цу довна. ТӀаккха иштта из халонаш Дала низ бенна, Ӏокхаьчача хана денз юха тӀарикъата бохкачар, оршот бийса вӀашагӀъелла, кхыбараш а, шоай цу Сталина дажало, из тӀаотта хӀама дале, хӀаьта Даьла къахетам, овлаьа орц доагӀаш. Дала кхелла, оаш фу леладу ала, цу хана саг воацаш, зикраш деш, шоай сагӀаш телаш, шоайла башта болаш. ХӀаьта канаш гулдийхав со. ХӀана нах меца бале, массаварг меца ва. Цхьаннега дар аьнна, ваза хилац саг. Мосал чӀоагӀа хиннай. Меза-биза дукха камп Ӏаламаташка. Цул тӀехьагӀа 5 шу, 6 шу даьнначул тӀехьагӀа Даьла къахетама шоаш духьал отташ, къахьегаш. Бежан леладой, беш дӀаюй, фуннагӀа долча вай къам массайолча хана къахьегаш, барт долаш хьадена къам да. Дала юха паргӀато енна. 13 шу даьлча Дала паргӀато баьха. Е хьона гуш бола мохк хьа а бенна, дайдаь, мехка дайдаь, цӀадаьхкадар вай. Дера, цар хьадувцар аз шуга яхача беса, Ӏокхаьча баьлча, окъал, лоамарга хӀама дац. Февраль бутт эггара шийла йолча хана, укх моча погода хозача моттигера Ӏадига нах ма дий вай. Даьла къахетам совбалара, ераш денал долаш хилара вай къам. Из аз яхача беса, даа доацаш, мала доацаш, кӀалхарга кӀоа тоаяь, шоана хеза хӀама зӀамига дале, Ӏораш кӀал моттиге. Нах ба уж, нах ба уж ӀобоагӀаш. ЦӀий мелаш ба уж. Со яхар да, вайна духьал ца хилийта, вайна моастагӀал дайта, вайга сискал хӀама хьа ца ялийта хӀама да из. ХӀаьта аз товрашка аьннача беса, шоай денала, шоай барт хилара, шоаш къона хилара. Рузкъан духьа, дайна деза цунна духьа, жовхӀараш цунна цӀерагӀа Ӏодахкаш, тха да Ӏоткхайда хӀама хьаэца доацаш саг вар, маьрша долаш хана. Долаш вар, базархо вар, балха вар. ХӀаьта наха доацаш хилча, аз яхар, меца ма хулий саг. ПаргӀато яьлар, Дала хьакхалла, из денга паргӀато уже 50-х годах. ПаргӀато хилар нахага. ДӀадувча, дуача, молча, шедар дитита, хош барт а болаш. Аз товр аьннача беса, со сена цу хана подросток яр. Тхо даьхар разъезд яр, поездаш ухаш. Цига дӀанахарга ваха, цига бӀаргавайта, нохчо воагӀаш бӀаргавайна вале поезда тӀа. Чуваха аз аьлча, нохчо вар аьлча, хьайшим бӀарга вайна валар боккхийча наха. 700 грамм Ӏуйранча, 300 грамм маькх лора хьона, кофе дар. Делкъа 300 грамм яр, вообще 700 грамм яр дийнахьа маькх. А рожа хьадаьнначул тӀехьагӀа 900 грамм лора маькх сага. Хало лелар хьона, Дала тешкац. Вуззалца маькх лур яр яхаш хилар. Ӏелдахача ши немци, ши гӀалгӀай, тха ши гӀалгӀай вар Ӏелдахача. ТӀаккха вадала бурад яр дарц. ТӀаккха озара юхе яр са ферма яр цига. Цига Ӏояьккхе яр. ТӀаккха вадала ког а цӀера хьабаьхка, кхы ши дӀабохсар, парк, Ӏелпарк дӀабохсар. Кхо ди, кхо бийса даьккхар оцу конторе, контора яр тха Семизорке. Цига дийша дацаш. ТӀаккха цар новкъосташ ма гӀо яхаш, хьал араваьлар со. Ши говр яр сога. Ну, аз орх дӀа-хьа озанзар, Дала хьакхалаш. ТӀаккха никъ чӀоагӀа бий, ер мо чӀоагӀа бар никъ, дарц, ва сацацар. Лап аьнна, конюшне наӀарца шин говра Ӏомоттар со. Адолф яхаш вар немций конюх. Дурак, мишта вена Ӏа? Вот яхаш шин говра хьавоалае со. Лап аьнна шин говра конюшне наӀарга хьамоттар. ДиълагӀча дийнахьа баьхкар со цар новкъостаца. Чу баьхкар. Дукха барзкъа хьона ца хилча, хӀаьта вож моттиг ца хилча, кхыдола хӀама ца хилча, цу лоаккха дола случаеш сона сайна уже бакъдар яц, цу хана дагадоагӀа, но тха дас наха хьаяхаш. Саг валча, цу мороза, кӀира, хьокхаш буран, цу бурана веший места саг бӀаргагуцар. Ва да из буран яхар кхесташ. Из венна саг ийкал Ӏовале мискаш. ХӀанз мо цӀенош мича чу шоаш бахача, дӀаараваьккха дӀаволла йиш йоацаш, боккхийча наха леладаьр да из. Цу вай боккхийча наха чӀоагӀа хало лелаяьй. КӀира каш доаккхаш, хьадоаккхаш ахар мискаш, лоа Ӏочухьакхе, Ӏочулуш, юхадоаккхаш, халонаш чӀоагӀа лелаяьй. Цига денна валлахӀи къамаьл доацаш, чот йоацаш, вай къамо миссел хало лелаяьр тамаш я. ХьунагӀа бахе боалаш гулбеш, дикий вишни оалар, лохаги болаш, хӀанз вайцига мо боалаш бац, миста болаш. Уж бехке царех хӀама дора. Тха нанас пашка, хьавашка я, маьчеш йора. Къа чӀоагӀа хьийгад, хало чӀоагӀа лелаяьй вай даьша. Дала ший бекхам болба царна, Дала ялсмале лойла царна. ТӀехьа тӀагӀо да вай Дала декхар да, бекхам болаш долда. 1950-гӀча шерашка Сибре нах Ӏобахийта 5-6 шу доаллашехь, кӀезига-дукха паргӀато яьннай. Наьха шоай лаьтта дӀаде а, доахан леладе а аьттув баьннаб. Цхьацца балхашка арабийнаб. ХӀаьта хийрача мехка баха нах даьхенга сатувсар 13 шу даьнначул тӀехьагӀа харцо эшаш даьннад амар. Яьлар бокъо, эгозденах доаккхаш бӀаргагӀий. Дукха хьежай, сатийсача Даькъастенгахьа берза нах. 50-гӀча шера цига постоянно ваха, алп ваха вора хьо, йолаш. Косилкаца хьокхар, кони косилкаш йий, царца хьокхар. ТӀаккха цунах из аргӀаш дора. Иштта базар лелайора кхо цига. Уборка яьлча, уборкас комбайн тӀа зеш хулар, тӀатӀа веш. Сталинца шоашта комбайнерш. Ши помощник вар, комбайнер вар, Ерошенко яхаш комбайнер. 50 гектар, 51 гектар, 50 гектар хьокхар сутка. Ши комбайнер вар. Там 12 борди, ши машен, кхо я цу комбайна тӀа овес хьа. 200 гектар овес дӀабийна бар оаха сразу. 10 нух, пхи корпус, ши нух да тӀехьа. Сеялка я, Макарза, полностью 200 гектар дӀайийра оаха цу овес. Тхо Северный Казахстане хиннад, Костанайская область яхар. ХӀанз кхыча Южный Казахстане яйхача хинначар-м кӀезига более-менее дика хиннад, но тхо долча шийна моттиг яр чӀоагӀа. Но Даьла къахетама, уже в конце 49-м, 48-м, 50-х годах, бакъдар аьлча, хӀама хьаде ловш волча сага паргӀато яьлар. Тхай отец лелаш волаш, йол оахош хьокхар доахан леладора, говраш лелайора, уже паргӀато яьнна. Дам хала дар, бакъдар аьлча, лорал везаш дар, налогаш йоахар, кхыдар дар, да, Ӏодахача хана тха дас ссуда яхаш цхьа хӀама дар. ХӀанз ма дий, хӀанз ахар кредит из вож яхаш лела ма дой из. Из ийца цхьа атта, из такха вала ца могаш, проценташ ӀотӀаетташ, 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 укх цӀадаьхкача тӀа, вайцига укх цӀадаьхка телар уж. Тха дас эстаганзар. Но уж-м, бакъдар аьлча, цӀабаьхка ийцача хана списать дир. Но цигача хала дар чӀоагӀа. ХӀана аьлча, ер уже укх цӀадаьхкача паргӀато ма ярий. Тха тхай цӀен нах, шозза-кхозза ийдаь бар уж, кхы ссудаш ахча. Но тха дас кхы эстагар цу хана денз. Балха дӀавахача трудодни яхаш дар, хьо балха ца вахача дийнахьа даьнна дар хьа гӀулакх. ХӀанз лаца, вихка, кийла лаьтта, кӀа хьуга лаьца яле. ФуннагӀа де, иззал хьатӀахургдола, из дӀадийча хьахургдолча лаьрра суд тӀадилар. Тяворниг лаьца яле. 200 метров пошивочного материала. Не катушка нитки, катушка нитки дайх бугӀли из, бесценок ма йий из. 200 метров пошивочного материала, чтобы увеличить, чтобы цунах дело хьаде. Иштта цхьаккха хӀама доацаш оагӀора кхалнахага балха аха деза шо. Тха тайпан яр йоккха саг. Иштта балха яха из вож, балха ма ухарий. ХӀаьта кхы а шоаш, казахаш дов шоаш деш подготовка. Цхьа хала гӀертар-кх уж. Царна дукха лелар со деш, Дала дикаца бекхам болба царна. Май бетта тха дас, ваха-ваха, вагонаш йоалаяь, тха даь-вежарий хӀанз, эхь бар, сехь бар, тха даь-вежарий ба. Из тха да ше воккха а волаш, лелалуш хилара. Акмолинске вахар, Атбасаре вахар, ваха-ваха, вагонаш йоалаяь. Цу тӀа хӀамаш етта-етта, тха даь-вежарий, тха хӀамаш цу тӀа етта цӀа яьккхар. Тхо дисар зӀамагӀа йиша йоккха йолчаха, кхоана цӀа еча гӀо да аьнна. Из кхоана цӀа яьр, Ӏаьдало дӀакъайлар бокъо, даха йиш яц аьнна. Оршот дийнахьа доал, ераш дийнахьа доал, оршот дийнахьа доал, ераш дийнахьа доал яхаш, 14 ноября кхаччалца, с мая по ноябрь, цига даьхар. Даьхка цӀенош дар, цӀа яйта хӀамаш яр, хӀаьта отец чӀоагӀа дукха везар гӀазкхашта. Магомед Эльбердович, оалар, оставайся, мы тебе бесплатно отдадим двор, всё из вож. Но мохк хьалой, зӀамаш бар цига. Со са долаш. ТӀаккха со цу хана 10-15 шу даьнна вар. Отец тха тхо цӀабоагӀаш ба нах, боккхий бараш, кхалнах Ӏобовла йиш йоацаш, лечкъаш вагонаш баьгӀар. Со се зӀамига заметно воацандаь Ӏоваьле. Новкъа хьавоагӀаш боал, гӀамгӀа, Оренбурге яйхача мешка хьачукхаьчача волаш. ЧӀоагӀа хоза хетар, оаха мешки тхо даьхача, мача дика из вийшни мара хӀама. Иштта къайла даьхкар цӀа. ЦӀа кхаьчача, бакъдар аьлча, тхо укхаза дахаш хилара, укхаза коренной аьлтург нах да тхо. ЦӀенош эца, обустроить де вӀашагӀдаьр тха. Циден мах баьха нах хӀанз тахан а ма гой вайна уж. Ах болаш ма лелаш, тахан шоай цӀагӀа цӀагӀа йоацаш ма лелаш ба уж. Цу хана цига дехьа тха даь-воша волаш саг вар, цо оалар, дукха Кушнаькъан саг вар оалар. Котнаькъан. Укхазара Южнера цигахьара. Бийсанца хьалцӀаводаш, Ӏуйранна тӀакхаьчача Ӏаьдало, юха етта хӀамаш веа-веа Ӏокхоссаш укхаза. Ӏуйранна юха водаш, яхар шоллагӀа а хӀанз цо хеза хьаду царна сарра саг. Ай, ваха моттиг мича, мича ваха, фу ду да аьлча, Ӏокхувдаш лаьтта, из лаьтта дийр йоагӀар. Тха даь-воша вар, Элвар, Элвар. Уж бахар 40 километр бар, уж Кушмуре бахар уж. Царга цун вагон яр хьа. ТӀаккха цига Ӏодаьхкар тхо, колхоз тӀара Ӏодаьхкар, цун вагон цӀадаьхкар тхо. ЦӀагӀара кхалнах из вий, поезд хьалха чубаьхкар. Уж сразу хӀама цӀагӀа. Цар даьккхадаьр, цхьа ши сутка яьккха, новкъа, 12 дийнахьа даьхкар тха новкъа цу вагонца. 12 даха цар цӀакхаьчар. ТӀаккха цӀакхаьча цӀенош дӀадаьхадар. Акхар совсем гургбаьккха цӀенош дар, Дала хьакхалла. Цхьа хӀама йица яцар, Дала хьакхалла. Кхера мара. Виъ веший цӀенош дар, гургбаьккха цӀенош дар уж. ТӀаккха иштта из базар хиларах, укхаза цхьа времянка акхар дар, цаьрга хьадаьр цӀенош дар, цу чу даьхар цхьа чу дистха. ТӀаккха тха цӀагӀа цхьа хоадаяь дӀадаьккхадар. Укхаза хӀамаш хӀама йица яцар. Агроном волаш вар из, армян. Сесаг хӀирий яр цун. ТӀаккха вада валха. Со дӀаарваргвац, аьлар, аз кулг яздаьд, аьлар, укх цӀеношта. Суд дий аз, 500 рублей ахча сагӀа, 500 рублей даккха. Цу 500 рублей аз кулг ма язъеннге, дӀавахар, араяьнна дӀавахар, агроном волаш вар из, армян. Иштта из базар хилар, гӀазкхий совхоз тӀа хьалвахар со бо. Управляющий вар Мархий Хьажбикар яхаш, дош кхестар. ТӀаккха: «Фу болх бергба?» — аьлар. «Даькъано, Казахстане говрашца болх баьбар аз цига постоянно. Говрашца болх бергбар аз, — аьлар, — аз, говрашца хьакхаш ва со». ТӀаккха вада вар, ши говр хьайора сона. Цу хана цар говраш, е совхоз йолаца аз говрашца болх баьб. ХӀанз тӀехьарча хана сай, аз совхозе дӀаяьнна, аз сай ши говр, собственный, и хьайийца, са говрашца болх бир аз. Иштта дӀалийра со цига. Со бер ма дарий, е даькъаза дий фу хацар сона. Ну, дале а деце, укхун хоза де, оара даре бӀаргадайча. Къамашта болаш ба сона сайна, тӀаккха даьна, даь-даьна, даь-наьна. Укх мехкара деза арабаьха, юха цӀабаьхкача фу хиннад, только мы можем представить. Езаш а йитар ва нана даькъасте. Ца езаш ца йитар ва нана даькъасте, белхар боаккхий нах. И ашараш массанега яккха, тӀаккха царна хӀета-вета, хӀанз а, хӀанз шоана шоашта а. Цхьаннахьа даха шо а мух лела, кегий нах дукха ма лелий. Сона сайна хинна да, аз шоана хиннарг убеждённый. Ростов хьакхаьчача хах, аьлар, дог ловзадоал. Дальше в лес больше дров яхар, укхаза хьа мел воал, хьа мел воал, хьа мел воал. СовгӀатал даха доагӀе, а Ӏаьдала низах Дала къахетам совбаьнна юхавоагӀаш цар дегаш мишта хиннад, это вешта уйла еш мара ха йиш яц. Иштта чӀоагӀа чам болаш дар хьацӀавар. Дер дар.